Halo kawan-kawan, kembali lagi dengan aku Bang Naga CS. Tunggu dulu sebelum aku lanjut ini. Kayak mana kabar kalian? Sehat kalian kan? Sehat lah, mas enggak? Kalau nggak sehat kalian jagalah kesehatan, jangan kayak aku. Oke, kali ini aku ngajak kalian mau ke rumah sakit ya. Ya, kayak yang kalian dengar ini suaraku lagi kurang bagus. Ya, karena mulai dari kemarin aku udah batuk-batuk ya, batuk berdahak, pilek, kepala nyutan, mencret juga anjir. Ya, kali ini aku mau ngajak kalian ke rumah sakit, mau rujuk dulu ke poli paru, mau lihat dulu hasilnya kayak gimana. Soalnya kemarin aku juga pernah batuk ya selama 2 minggu, itu nggak berhenti-berhenti, udah gonta-ganti obat beli di apotik. Nah, balik lagi ke klinik, aku minta obat baru sembuh. Mau minta dirujuk, ya udah terlanjur sembuh kan. Ini balik lagi 2 minggu setelahnya, makanya aku minta dirujuk. Nah, dokternya juga ngasih saran juga dirujuk, ya kita gaskan aja hari ini. Oke, sampai jumpa di rumah sakit, stay tune terus di Bang Naga CS. Nah, jarak tempat aku tinggal ke rumah sakit itu kurang lebih 2 km. Ya, ini kita panaskan dulu mesin kereta kita ya. Ya, jaraknya kurang lebih 2 km, jadi dekat ya. Berhubung ini cuacanya mendung, kayak udah mau hujan, makanya pakai jaket. Nah, kebetulan juga aku tadi subuh demam juga ya guys ya. Demam, parah banget. Parah kali lah, parah kali. Makanya suara pun jadi kayak gini. Waduh, gak biasanya suara kayak gini ya. Oke, ini aku udah sampai di parkirannya. Ini mau langsung aja ke rumah sakit. Jadi persyaratan yang dibawa itu cuman kartu BPJS sama KTP. Infonya kayak gitu dari klinik. Mudah-mudahan aja nggak dipersulit ya guys ya. Jadi mudah-mudahan juga langsung ada dokternya yang nangani. Kalau sampai nunggunya sampai sore, gila anjir. Ini pagi jam 9 aku nih, jam 9 kurang setengah 9. Nunggu sampai sore karena kan jumpa sama dokter kan susah ya, karena banyak juga kegiatan yang lain sama pasien-pasien yang lain. Jadi ini berharap sekali ini jumpa langsung sama dokternya. Oke, kita cus aja langsung ke rumah sakit. Jadi guys, ini udah ada dokternya ya, cuman belum tahu jam berapa. Nah, berhubung karena ini pertama kalinya aku ke rumah sakit ini ya, belum pernah rujuk juga, jadi harus ngisi formulir dulu. Banyak anjir yang mau diisi. Tapi bohong. Ribet. Bahaya ya kalau sakit ini ya. Oke, aku isi dulu ya. Oke guys, sudah selesai ngisi ya, ngisi formulirnya. Kita kasih dulu sama tellernya, teller. Apa sih? Resepsionis ya. Bang. Jadi guys, aku dapat ini antrian 110, gila anjir. Gila. Saking banyaknya manusianya yang sakit. Beda lagi di sana ya, di belakang. Beda lagi yang belakang. Wah, gila anjir. Ini kapan selesainya? Ini masih nomor 8, aku 110. Mampus. Iya. Bosan guys, bosan. Tunggu antrian panjangnya gila kali. Bukan main. Ini sih tadi rencananya mau datang jam 7 pagi kan. Cuman lagi mager, nanti aja. Tahu-taunya gini membludak, gila. Goblok. Aku tadi kan ke rumah sakit belum sarapan ya. Jadi ini mau sarapan dulu. Oh, kelamaan ini sarapannya setengah 9. Nah, aku mau sarapan dulu, sarapan
Bubur ya. Ya. Wak bubur makan nasi. Oh, bukan makan nasi. Datang lagi. Wak bubur, Wak. Ya, Wak bubur. Kacang hijau boleh kita. Jagung campur ini, Wak. Kacang hijau. Tulus nggak? Pulut. 3 rasa. Boleh. Kalau rasa pun bisa bang. Kalau suka. Harga sama. Nah, 4 rasa harga sama. Wak bubur datang lagi. Wak bubur datang lagi. Gabung aja. Buburnya Tadi mana aja, Bang? sehat, rasanya nikmat. Jagung, kacang hijau, pulut sama Sandil. ya, nggak usah. Jagung, kacang hijau maupun hitam. Ya, itu aja. 3 rasa aja. Ya, 3 rasa. Ya, Wak bubur, Wak. Wak bubur datang lagi. Harganya 6.000. Buburnya sehat, Satu mangkok. rasanya Naik ya? nikmat Naik. sekali. Oh, naik guys, naik harga. Lagi. Enggak 6 lagi, biasanya 6. Wak bubur datang lagi. Buburnya sehat, rasanya nikmat sekali. Ayo beli lagi. Nah, Wak satu mangkok gitu 7.000. Bubur datang lagi. Buburnya sehat, rasanya nikmat sekali. Ayo beli lagi. guys, buburnya ini enak nih, punya Wak bubur. Kita doa dulu. Ya, jadi makannya ini di parkiran ya. Karena di rumah sakit nggak boleh makan ya kan. Kantinnya ada, cuma kan aku nggak beli di kantin. Jadi nggak mungkin kan makan di kantin. Kita beli dari luar, makan di situ ya kan. Apa nggak marah dia ya kan? Good job. Aku punya kantin, jadi makan di parkir aja lah. Mana tempat boleh lah, penting nyaman ya kan. Aduk-aduk dulu. Banyak kali gunanya nih bubur ini, baik untuk kesehatan tulang ya. Jadi kalau tulang kalian keropos makan inilah. Manis. Mau kalian belilah, minta aja pun kalian. Ya makanya harus cepat-cepat. Kena gerimis weh. Kelenteng lah mendung. Nomor antrian A13 Kelokan 1. Karena di situ fungsi obatnya itu berbukti dari mulai jam 7 2 jam itulah fungsi obatnya. Kita nggak boleh nyentuh makan dulu. Jam 9 baru boleh makan. Kalau lapar kayak mana itu? Nah, itu 2 jam aja kok. Jam 9 udah lapar juga itu pak. Apalagi pekerja, lapar itu. Sampai sekarang aja udah hampir 6 bulan ya nggak kerja. Ya, saya berat perut ya. Kerja ada apa pak? Di butut. Oh botut iyalah berat itu. D 101 Kelokan 6. Nomor antrian B 103 Kelokan 2. Nomor antrian B 110 Kelokan 6. Oke guys, setelah beberapa jam ya, ini jam 10 lewat 20 baru dipanggil. Oke, kita langsung ke CS nya dulu. Jadi ini udah ngambil apa ya, ambil antrian lagi khusus untuk dokter spesialisnya. Mau naik dulu ke lantai 2. Prosesnya agak lama ya guys. Dari antri dulu di CS, antri lagi di dokter, antri lagi untuk pengambilan obat. Wow. Sudahlah, penting sehat ya kan. Jadi guys, aku ini
ganti dokter ya. Ya, awalnya dari dokter Sugiono, karena berhubung dia udah off jam 10, jadi dialihkan ke dokter Akbar. Ini jumpa jam 1. Ini sekarang udah jam 1, tinggal nunggu antrian aja mau jumpa dokternya. Oke. Untuk ronsen kan udah, tadi kan aku di ronsen ya kan. Udah disarankan sama dokternya di ronsen biar tahu apa penyebabnya. Jadi udah selesai, ini tinggal ngambil obat lah ke farmasi. Ngantrinya juga guys, gila anjir, panjang ya. Tadi dari 113, ini sekarang aku dapat antrian 152. Wih, parah. Ini sekarang udah jam 2 kurang ya. Wih, kapan lagi nih pulang? Nah guys, ini udah dipanggil lagi untuk pengambilan obat ya di farmasi. Oke, kita cus ya, ambil dulu obatnya. Udah sekian lama nunggu ya, hampir sejam. Lama sekali. Jadi guys, salah peninggal aku bilangnya. Aku udah ngambil obat dari apotekernya ya, dari farmasi. Dan kalian tahu, ini obat yang harus diminum, anjir. 1, 2, 3, 4. Ini 4 macam, banyak anjir. Seumur hidup 27 tahun hidup di muka bumi pertiwi ini ya, baru kali ini minum obat paling banyak anjir. Woi, tobat woi, sakit woi. Ini ada apa ini? Alergi, obat batuk, obat apa nih? Radang, antibiotik. Tapi astaga. Pening udah. Nah, kalian harus jaga kesehatan guys. Kalau nggak sehat kalian mampus lah. Orang ini adalah orang-orang yang tolol. Jangan kalian ikutin aku, aduh kacau kali ini. Tobat lah, sakit tobat. Ini gatal memang ya, gatal kali. Ya semoga lah dengan minum obat ini, walaupun berat hati minumnya, sumpah berat hati. Walaupun berat hati minumnya, ya semoga bisa cepat sehat ya. Nah, tadi akan berobatnya dari BPJS, dari BPJS ya. Ya, jadi untuk informasi buat kalian, kalau mau berobat itu bisanya maksud aku bisa tanpa antri ya, harus download aplikasi JKN Mobile ya. Itu aplikasi yang dikhususkan oleh BPJS untuk pasien. Jadi kita melakukan apa nih namanya ya, kita mau check up ini ya, karena aku minggu depan kan check up. Ini tanggal 8, tanggal 15 aku check up ke dokter yang sama atau dokter yang berbeda juga boleh ya. Nah, sebelum aku check up, aku harus melakukan ini pendaftaran online. Jadi pendaftaran onlinenya nggak boleh di hari itu mau check up ya, sehari sebelumnya, karena kan mengantisipasi lonjakan antrian. Nah, karena yang lain pun melakukan itu pendaftarannya sehari sebelum juga, jadi rebut-rebutan. Ini mudah-mudahan minggu depan nggak ada lonjakan ya. Cuman tadi banyak juga yang berobat ke dokternya tadi, spesialis paru. Ini jatuhnya spesialis paru kalau batuk parah gini. Tadi udah di ronsen sih, cuman hasilnya kan nggak tahu nanti. Nah, minggu depan pas datang lagi pas check up, di situ baru dikasih tahu dokter, dianalisa kayak gimana, dikasih keterangannya apa yang harus diperbuat. Semoga bukan penyakitnya ya. Ya kalau berdasarkan tadi dicek apa ya, detak jantung sama nafas ya, itu kata dokternya normal, nggak ada masalah, makanya diajukan ronsen ya. Itulah. Semoga kalian tetap sehat. Kalau nggak sehat, kalian jagalah kesehatan. Sehat itu mahal. Yang murah itu ya seperti yang kalian tahu. Untuk nggak sehat itu, untuk sakit itu gampang kali. Rusak aja diri sendiri, sakit kan. Nah, untuk sehatnya itu yang susah. Jadi tetap jaga kesehatan.
Dah aku tutup aja ya. Pening udah. Lihat obat segini. Oke. Sampai jumpa di vlog aku berikutnya. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe channel ini. Walaupun kalian nggak menyukainya. Oke, salam satu aspal pejuang kilometer. Gas terus.